Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Miyerkules 21 po ti mabilang iribulan ti Hunyo 2022. Manibo di ENR Online, dumanong ka na kayo di programa Damdamag ni Berto. Dali apo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pari di may isang oras ng kampanidanon. Iri sa balimanen nga parang di programa tayo Damdamag ni Berto. Dito damag apong entay pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Dito nakabaybayagin na problema apo di health sector. Nga pa nagkurkurang ti pagilyantay nga Pilipinas iti nurse gagiyem keng kakabsat. Ada di kita rimura pong reports nga rinibribumet nga nurse ti unemployed, licensed nurse, registered nurse kakabsat. Ni Apo Erbusa ti agdamang health secretary ada pa nagamak na nga within 2 to 3 years ket maibos ti nurse dito yung Pilipinas kakabsat ken gagiyem ya. Dito nabayagan ada pa dito doktor apo nga Pilipino nga nagbalinan nga nurse na pa ni Balasyo tao may nagidi datoy ada dito parang kalampag apo dito yung senador iribiyang ti Department of Health nga nuwen ken mabalin ingato da apo ti sweldo dito yung nurse nga agtrabaho kada kitay both the public and the private hospitals kakabsat ken gagiyem ya. So makainuman tayo apo ti may sa nurse manibo na po di St. Camillus de Lelis General Hospital ni Ma'am Faith Villa gagiyem ken kamsat anya digitay makita na nga problema iti profesyon da no apay nga agpapanaw digitay pada na nga nurse ditoy pagilyantay nga Pilipinas inawagan pa ket dito yan po digitay eksperto especially ni Health Secretary Herbusa nga exodus agpapanaw digitoy nurses iti kabukbukudan tay nga pagilyan nga Pilipinas. Iti sa bali nga banger, dating Bucor Chief Bantag, narigat ka no ang matiliw. Gapoy di kaado, di koneksyon na iti polis. Polis manen, kakabsat king gigiyem. So kahit nga sawin nga tanga, ilimlimeng di polis, when nuliklikan di polis, nga mapan arestuen ni Bantag, gagiyem kakabsat, gapo ta konektado ka di polis, papagayam. Okay, iri sa bali pa, nga dama gapo, dito nagbali na problema tayo pa, may panggap ti sibuyas, amuyo ka di, nga patyen ni agdama nga Presidente Bongbong Marcos nga ti panagnato iti imununa nga paset ti tawen 2023 ti presyo ti sibuyas ket paset deto apo ti hoarding wenno artificial shortage panagilimeng apo iti deto nga produkto nga adda digiti sumagmamano nga vendors nga mangkanunong iti deto nga kapanunutan ni apo Presidente Marcos gigiyem ken kamsat DTI ken Food and Drug Administration ada na po diti konfrontasyon da tapnon ti kasta adalen da ti panang dati mo na nagsasarita at di kalman dati pan nakaipawil gagiyem ken kamsat ti pan nakailako ti lato-lato papagayam pagasa sa kunana El Nino dandanin marikna dito'y pagilyan Pilipinas. Dagida kakailian tinsagana mingin kami dasar kada kayo nga damdamag nga amumi nga manginformar ken pakaseknan tay amin sa pada tampok para di may isang oras nga panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digidi agisem karidi daan na lugan wenno digidi maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibo ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare di dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamatmatunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique. The home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Madam na po, makaim naman tayo ti may isang naka-emplyo nga nurse iti biyang ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Inline na po kada iti panagkurkurang ti nurse. Kahit nilang ipakamo apo, nga adan dito nagbalin na rakurak ti biyang ti pagasa. In rakurak na po ti Weather Bureau, ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration no pagasa. Nga dandanin na po ti panagisyo ti El Nino Advisory. So no adda El Nino Advisory, kaya't nasawen na apektaran na tayo na po ti El Nino. Aya, iri agdama, gagiyem kakabsat, aday ti babay, ti El Nino Alert ti Pagilian na Pilipinas, ngem oras nga may parwar ti El Nino Advisory, kayat na nga sa wenno detuyen ti rugi, nga agari apo ti tikag, iti kabakbukudan tayo nga Pagilian a Pilipinas, gagiyem kayong kamsat. Sigon ti pagasa Acting Administrator Dr. Esperanza Kayanan, idagdama ket mayor uray laingen nga maabot ti atmosphere criteria sakbay nga formal nga anunsyo nga adan ti epekto ti El Nino dito'y Pagilian na Pilipinas, gagiyem kayong kamsat. Palawag pa ni Kayanan nga ti panawen ti El Nino ket manamnama nga below normal rainfall, basit ti tudo ken pati ti panagtikag wenno ken dry spell ket experiensya wenno masagrap ti Pagilian nga Pilipinas. Kabayatan na posiblemet nga mapasaran pay iti akin laod nga paset ti Pagilian ti above normal rainfall gapu pay laeng nga po iti habagat. So sapay po ta medyo maapektaran tayo tapno medyo kasi adda digiti mununan nga rakurak nga ti El Nino ket possible nga ti southern part ti Pagilian nga Pilipinas ti ad-adang apektaran na. Medyo parang mas na laklok-lokay kada tayo dito'y Luzon. Gigiyem kay kamsata. No ad El Nino Advisory, manamnama nga mga parwarmet ti biyang ti pagasa ti dry spell wenno drought assessment iti Pagilian tayo nga Pilipinas.
ti tansya ti biyang ti pagasa, posible nga agbayag ti El Nino agingga iti muna a quarter ti 2024. Ayun, ha? So, hang agaputada dito marikrik na tayo nga tudo, gagiyem ken kabsat ket ibagbaga tayo nga awamet El Nino. Target when the forecast idi ti biyang ti pagasa by June, maarik na tayo na po ti biyang ti El Nino phenomenon. Gagiyem ken kabsat. Isong adda digiti nagbalbalin idin nga preparations, gigiyem kay kabsat, kasla kuma iti advisory, nga agin inot tayo iti danom. Okay? Kasangwanan na po, mapantayo ka iti issue, seknan iti panambalin, nga panakaibus iti nurse, dito pagilya na Pilipinas, agyaman tayo ka di sumaganad. Thank you very much, kani Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, in number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, ket yu apo ti pakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Okay. Hindi dito yung daway, manipura po di St. Camillus de Lelis General Hospital, makain naman tayo po ni Ma'am Faith Villa. May isang nurse po iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Inline na po kaditi rumrumar nga mabalin na panakaibus digiti nurses iti pagilyan tayo nga Pilipinas. No other than Health Secretary Herbusa, ti mga awag po diti panagpanaw digiti nurses diti pagilyan tayo nga Pilipinas kas exodus, pumanaw, kakabsat keng gigiem. Okay, Ma'am Faith, good afternoon. Thank you very much. Iti paay mo nga gundaway iti programa tayo Damdamag ni Berto. Magandang hapon po, Ma'am Faith. Hello, Sir Robert. Nimbag nga aldaw tayo met amin kiti amin nga dugdungig ti programa tayo. Nimbag nga aldaw tayo amin. Okay. Ada di kita ada di kita suggestion tapno masungbatan dati possible nga pa nagkurang dito nurses nga kaskada kayo nga may kanti temporary nga lisensya tapno makapagtrabaho ka dito government hospitals or maakomodar di kita saan pa nga nakapasa iti licensure examination kas nurse. Any comment iti detoy? Okay, when nga rin Bombo Robert na nag-comment dito, iti may nga programa, ita TV, ay Bombo Robert. Tatan Bombo Robert, ti kunada nga, they will allow non-board passers to work in an hospital, kunada nga kasi, ay Sir Robert. Yes, ma'am. Tatan, ti makunak-met ka dito, Sir Robert, ket the main purpose naman ng board licensure examination is to assess yung skills, competencies, and yung basic knowledge ng mga nurses. Ayan, Sir Robert. And additional to that, Sir Robert, yung purpose ng licensure examination is to protect yung safety, yung welfare of the consumed public. Okay. Tatan, Sir Robert, based din na din ko nga damag, kadeta na ibagam tatangal daw Sir Robert nga i-allow da digiti non-board passer at least digiti nakaalaman lang 70 to 74% yes, na rating yes. And based kini ti imbagam tatay Sir Robert kini Secretary Chodoro Herbosa nga kunana in return they will be given 4 years na i-take hindi na maipasada DJ PNLE or Philippine Licensure Examination. And in return, kung mga kasya, Sir Robert, agtrabaho dan tumad state hospital. So, I will go back with the primary purpose ng licensure examination, Sir Robert. Nga kuna na to protect the health and safety to welfare the consumed public. So, siya kuna, Sir Robert, siguro may mayatmit lang mo maipasake lang digiti aspiring nurses, Sir Robert. Ngayang ikunang itatayin shortage, possible shortage of nurses. Nasyaktiag ko na, Sir Robert, yet there's no shortage, lack of shortage ko na kuma, but siguro iti pagilian tayo nga Pilipinas that more of lack the opportunity. Paligiti, kaya Sir Robert. Isa lang met, Sir Robert. Okay. Okay. Parang yung lumalabas ngayon sa record is there are passers, RN, registered nurse but unemployed. So may sa kadigiti purpursigi digiti ada iti Philippine Nurses Association, especially President Melvin Miranda, is to occupy
registered nurse before nga maarami di panakaited ti temporary nga lisensya di kiti nurse tapno makapagtrabaho kasi ko na parang hindi competent ang mga no maitaya ti seguridad di kiti pasyente no yemplyo tay di kiti non-passers nga nurses. So anat makunam iti datoy Ma'am Faith. Isul garod ti ko, DJ garod ti ko nagtatay Sir Robert nga the purpose naman ang licensure examination is to protect the health, safety, and welfare of the consuming public, Sir Robert. So nga, why do you have to allow non-board passer at this time no agupay met ti nurses tayo nga nakaano? Kasi nga, kung naka-read Sir Robert, kat hanga lack or shortage kinesis ti problema lack lang ti opportunity. Kasi kung na ni Dr. Anthony Rachel. Okay. So, Any comment? Kas may isa nga nurse, may isa ka digiti makita, digitay si senador, there are some senators nga yin-endorso iti biyang ti Department of Health nga nuwen ken mabalin maingato up to 50,000 pesos as starting salary digitay nurses, gabo diti agdamata is 35 to 40 yung tapno maliklikan di exodus when no pa nagpapanaw digiti pada yung nurse dito pagilya ng Pilipinas. Any comment, Ma'am Faith? Okay, sir. Dito lang tawin ko ngaag-work iti hospital ay Sir Robert. I'm not generalizing. Ang may isang mostly nga mangmangig ko nga problema, Sir Robert. Tinda ko lang tatay nga ingat nga to 50,000 iti sahod iti nurses. Yeah. When I entered the profession, tinadamag ko, Sir Robert, nga entry salary is salary grade 15, okay, which is 30,000 and above, ay Sir Robert. Okay. When, not knowingly, syempre nagdaputay na pandemic, payan and what. And kung nada, Jace, may sa research data, Sir Robert, that in some, if not most, some hospitals or provinces in the country, that ipagilian tayo Pilipinas, Sir Robert, nurses are only given 65% lang of their are supposed to earn. And siguro dahil may isa nga makikita tayo nga primary reason no apay it is difficult for our nurses to sustain their own families if they are the breadwinner. Kaya nasawen Sir Robert ket DJ pay salary nga ana and dagat hana enough kanyada. So timakon ko na ket why other nurses or some nurses are opted to work pagsapon iti trabaho abroad it's because of higher pay and benefits. Hindi siguro makikita nga ta Sir Robert. Okay. Okay. So pagka na-meet ti gobyerno or DJ nga sweldo, ti starting salary digiti nurses is 50,000. Is it possible nga ma-maintain digiti nurses dito paghilyante nga Pilipinas on your own? Idi ka bukbukudam nga panirigan, Ma'am Faith. No, siya ko na Sir Robert. Haan lang siguro ta salary. Haan lang siguro ta salary if dati pagilyan tayo sa Pilipinas can be given proper healthcare system. Muna, living wage, when data salary tayo, salary, itin nurses ay Sir Robert, can be proper healthcare system. Kasi isa sa mga problema dito sa Pilipinas is healthcare system. No, jakmet mapang-sobraan tiyag sa Sir Robert, kaya nasa ti healthcare system nuwen kan mabalin lang i-priority iti government. Okay. And hindi kumapay Sir Robert, may kanti lack of opportunity Yung adult nurses iti Pilipinas nga awan iti trabaho da. For example, mostly kanya niket contractual nurses lang. Handa mo ikan digiti benefits nga kailangan ko mga tanggapan da. So, di team ako nakmet, Sir Robert. Okay. Oo nga pala, kasi nakadumit di bakante, itibiyang tigiti government hospitals. Diyan ka mo, apay nga, siguro umiiral pa rin dito yung palakasan o yung may may, para maka-strike iti trabaho. But, you are employed ka, iti may isang non-government hospital, private hospital. So, what do you think? Ano't pa nagkita, Ma'am
Ma'am Faith, if ever nga i-pursige ti gobyerno, i-require na even the private hospital nga ingato da DJ swelduyo, hanyata nga agbalin nga pangta iti operasyon diti kakaska diti private hospital, especially babasit nga hospital sa Ma'am Faith. Di makunak data, Sir Robert. Yet, at some point siguro when yan, at damit siguro iti kardingan kuha iti padak ng nurses if they decided to work in a private or public hospital. Yung siyempre, i-outweigh mo lahat na DJ risk and benefits eh. Can, when Sir Robert. Okay. Siga, iti bukod mo nga biag kas may isang nurse 3 years kan nga nakayemplo iti pribado. Do you have any plan nga mapankamit iti abroad for greener pasture nga kunada, Ma'am Faith? Adento lang ka siguro, Sir Robert, yung for now, kethaan ka lang. Okay. Parang timakitak dito, ang nangyayari is parang nagtre-train lang yung mga nurse, training ground na lang yung sarili nilang bansa in preparation to go abroad. Are you willing with my own opinion? Siguro, kasi Sir Robert, makunak when nursing profession is really a noble profession ayan. And we can't deny, hantay may i-deny nga higher number ti Filipino nurses or di kita'y aspiring nurses we enter the industry or enter the profession as a stepping stone kanyada to working overseas. Ngayon, damit na ta siguro karamihan na padak na nurses, Sir Robert, not just to be a nurse, just because the compassion da, the care da, the altruistic behavior, akas kunani, si selfless, nga agdaldaloy itidara ka. Sir Robert. So, Okay. Kas may isa nga naka-employ nga nurse, anat makitam nga agbalin nga kadadaksan nga pasamak kadit iti health sector wenno pa na programa iti biyang ti salunat no agkurang wenno mamimpinsan nga awan ti nurse kadagitay hospitals, Ma'am Faith. No, sakti mang kita, Sir Robert, yet nurses is still may nga katulungan iti healthcare system ayan. Kaya once mo agkukaw detoy no aglak mas aduti nurses ti pumanaw iti pagilian tayo. Siyempre dakkel nga kuan iti healthcare system. Iso nga no mabalbalin no kailangan ket they will find solution. Our country should find solution nga kailangan ket led ko na kangayo tatay, Sir Robert, until the country cannot give adequate and living wage and proper healthcare system kadigiti healthcare padak ng healthcare workers, they will continue to look for opportunities abroad. So siguro mangrugay tayo ijay. Okay. Ano't pangawag kadi relationship between the doctor and the nurse, especially in taking care of the patient? Kunada idi siguro tinotion iti society or other individuals, Sir Robert, get more of assistance. But more of assistance. partnership kami, Sir Robert. Agatikas lang. Ibig mo sabihin na hindi totally makapag-perform si doc kung wala si nurse. Ganun po ba? And vice versa. Ganon. Okay, Ma'am Faith, any message kadigitay kadigitay padam nga nurse, especially digitay registered nurse nga parang hindi pa na hampay nga na akomodar kadigitay pagtrabahuan. Any message, Ma'am Faith? To all aspiring nurses and kadigitay agtake ka lang iti boards and kadigitay agsaksapon iti trabaho na itan kahit ko lang iba kanyayo awan nalaka aglalo lumang lugrugi ka. So just have the patience, have the passion. Remember all the reasons why you started and choose the profession. And
That's all, Sir Robert. Okay, maraming salamat po, Ma'am Faith. Thank you very much. Thank you. Bye. Okay, maraming salamat. Good afternoon kay ni Dr. Alan Thailand. Okay, maraming salamat. St. Camillus de Lelis General Hospital ni Ma'am Faith Villa. Very open. Digiti kapanunutan na po inline ka diti problema nga nabayagi na problema nato hanglang kada gito even doctors ada pa nagkurkurang na lawyers pa apo ket di na kayat ti sumrek ti gobyerno kay kayat dat nag private practice gagihim king kabsat di ba ado digiti problema apo iti biang digiti professional ano tayo binsa-binsa tayo apo digiti rimar subsuportaran ti Philippine College of Physicians President ti plano ti Health Secretary Dr. Ted Herbusa nga manghirda kadigitay lisensyado wenno manghirda kadigitay pay nga lisensyado nga nurse nga nakaala iti grado nga 70% iti biang ti board exam so from 70 mabaling ka maikan iti temporary license gigiyem kabsat up to 74 kasi pag 75 ka na passing ka na passers ka na gagiyem ka kabsat sigon iti DCP President Dr. Ruth Jean Solante competent kunana digiti nurse nga nakailepas wenno nakaipasa ti college years ngem saan nga board passers gigiyem kamsat takder ni Dr. Solante nga ti panangipalubos kaditi nursing graduate nga agtrabaho kaditi ospital ket agbalin nga insentibo para kadakwada gapo tamasanay digitoy ken masursuro da makatulong kadakwada tapno pumasada kanto kanon iti licensure examination gigiyem kay kamsat no may patungpal deti kunana rumbeng matarawidwidan digiti lisensyado nga medical personnel kaditi ospital ken digiti nurse nga digitoy ket agpapada wenno para iti pannakaisuro agbalin nga mentor kaditi medical students kas maysa nga common practice iti nasaong trabaho or field imunan nga nagbalin na rakurak ti Department of Health Secretary Chief wenno DOH Chief Herbusa nga magipagkita iti Professional Regulations Commission tapno may kanti temporaryo nga lisensya digiti nursing graduates nga digitoy ket saan nga pimmasa nupay kasta gagiyem kabsat nupay ni Herbusa kas gagiyem kay kabsat pabor kanada digiti sa bali nga mang pabor adamet digiti mang kontra gagiyem kay kabsat so dinggen temet ti panig digiti mang kontra para balanse gagiyem kay kabsat anang parwar iti rakurak nga mang kontra iti biang ti organisasyon di iti nurse may nagdi plano nga panakipay iti temporary license kadagiti lisensyado nga nurses tapno makapagtrabaho da kadagiti government hospitals segon iti Philippine Nurses Association or PNA President Melvin Miranda rumbeng kunana nga may konsidera when ikonsiderar ni Health Secretary Ted Herbusa nga tinasaw nga plano nga panangala ti nursing graduates nga naka-score iti 70 up to 74% iti board exam kunana nga adda digitay saan nga nasayat iti detoy may isa ka digiti mapagamamkan iti detoy kunati PNA president kasi no 70 to 74% may kanda ti temporary license ket saan nga mai-consider DJ scope of practice kunantay nupay kasta since saan da nga considered by our law that they would hold the professional practice ti agbalin nga burden dito yung problema ket DJ accountability digitay registered nurse kas panang ngilawlawag apo ni Miranda manipod ti Philippine Nurses Association inpeteng na nga prioridad kuma digiti nurse nga masiguro prioridad digiti nurse nga isigurado ti kinatalged digiti pasyente ken kastameten digiti plantilla position kaditi government hospitals nga rumbeng nga maipailaeng detoy kaditi professional nurse parang kapareho ni Ma'am Bea gagihim kamsat Ma'am Faith no ti maysa nga nurse ket definitely recognized as licensed, registered. Yung level of confidence niya, ako na, ken di ka kompetensya na ket maipada, iji professional nga function na ket kadiji nga profesyon na no dito ket may konsiderar nga temporary license when di diyan temporary ken di talaga nga passer agpada dano ko na po ti level gagiyim ka absat
Awan pa'y ngamin, kunani Miranda, ti definite nga panangadal no sa dinno do siya sinno kakadakwada ti maka-achieve ti high level of confidence iti pa nagperform iti trabaho da kas nurse. Kunana nga addaris-ris guna detoy gapo iti sitwasyon nga saan rumbeng nga maikan iti tsansa ken masapul iti nauneg nga panangadal iti daytoy nga banag. Sinigundaan pa dito apo ti Filipino Nurses United FNU Secretary General Jocelyn Andamo nga nagkuna nga rumbeng nga tutukan ti Department of Health ti panangalada kadagiti registered nurse no sa dinno nga umabot dito iti 120,000 nga awan iti trabaho na ken saan nagtrabaho iti field of nursing aging gana kadagitoy ti Filipino Nurses United gigiyem kay kamsat kunana nga DOH should prioritize employing registered unemployed nurse. Di jay ti 120,000 nagadumit gayam apo sumat lang kas jiti saon ni Ma'am Faith awan ti shortage laeng digitay unemployed. In petting na pa nga ti issue digiti nurse particular iti sweldo ayun sweldo ada digitay nangi suggest na po nga nangi suggest nga digitay si senador nga dahito iti ikan ti atensyon ti biyang ti Department of Health DJ sweldo digitay nurses gagiyem kamsat in peteng ti biyang ti FNU gagiyem kay kamsat nga ti issue digiti nurse particular iti sweldo ken benepisyo iti masapul nga sungbatan ti gobyerno wenno atensyonan ti gobyerno. Sigun ngamin ken ni Secretary Herbusa ti temporary license nurse ket kasapulan nga mangisubli iti upat nga tawen wenno mangipaay ti upat nga tawen nga serbisyo iti gobyerno kalpasan kalpasan na nga makapasay ti board exam sakbay nga agbalinen nga wenno mapalubusan nga agabroad. So parang temporary solution ikan nakati temporary license ni gobyerno kasukat ti 4 years service mo iti gobyerno. Ket no anon ton ikan nakasiguro ti certificate kasla diti malagip yu apo diti diti ano na ba yon programa ti provincial government sa GIP nurse malagip yu dijay under the Senator Amy Marcos diya may tultuloy sa pailatata aging kaapo ka diti liderato ni Apo Matthew Manotok parang ganun parang sa GIP nurse lang ito gagihim kamsat Xerox copy ti sagip nurse ti Ilocos Norte. Yung si sagip nurse i-employ ni nurse gagihim kamsat kadigitay government hospital sa po then i-come to the certification nga isuna ket good, isuna ket very good, isuna ket amin na panang padayaw tapno no ti kasla maka usarin nanto dijay kas employment certificate nga magipakita nga nagtrabaho iti kapipintasan nga kalidad, kapipintasan na galad, kapipintasan na aramid, amin nga napipintas tapno maano isuna ma-qualify kadigiti pagtrabaho. So parang ganyan yan yung temporary license digitay nurses gigiyem keng kaabsat so nga medyo digitay pumalag dati Philippine Nurses Association gigiyem kaabsat together ka dati FNU apo kontraen da dito nga singasing ni Apo Herbusa ganad ka Apo Herbusa baro ka lang iti mismo nga takim mo manganta digitay mang questionar ken ka may inay giti kalikagom mo nga maikanti temporary license digitay non-passers from 70 to 74% nga nursing graduate. Okay, thank you very much sa po kadit sumanganad. Maraming salamat Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No, dari-click na inyo ti Baguio Apo, kayat yo iti agpakonsultar ti doktor, mapan, iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laodin na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti pasdek nga kahit nyo parak diren, agserbi nga si pupudno, TMT Construction Company, itinaing kalintigan na presyo, babayan ti panagtagikwakin panangimaton, ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos.
Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito yapo iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adaan ka rin nagkakalaing nga aircon technicians, tapnon tigas da ornusenda, di problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao, Manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin, and Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ken maraming salamat, Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, manipo iti Toronto, Canada. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay,
dan palabasa po para 15 minutos. Kalpasante oras ng alas 12 tuloy digiti damdamag o digiti very controversial nga damdamag gagayim kay kamsat. Nakatutok di Department of Agriculture iti panangwara kadigiti smuggling ken hoarding wenno panakaila duli na po ti supply digiti produkto pang agrikultura tapnon ti kasta maingato ti presyo digitoy iti merkado yung hoarding artificial shortage gagayim kay kamsat. Sigong kani Presidente Ferdinand Marcos Jr., ti addang ket maysa nga wagas tapnon papigsaen ti makungkunang value chain na bayat nga agtultuloy ti panang sungbat babaen iti panang paduras ti production or production side. In palawag ti biyang ti Presidente nga dali maawagan iti vertical integration wenno mamimpinsan nga panang bayad manipod iti lugar ti produksyon mahaaging gana iti retail. Iti aglaba agdama ti panakayakar-akar digiti produkto digiti manipod ka digiti mannalon ket alalaen digiti negosyante wenno traders kalpasan na ket idalanda iti biyang ti marketing nga detoy iti adada nga mang pabagsak iti retail segon iti Presidente. No kastoy apo ti mapasamak gigiyem ken kamsat mas adado ti magastos gaputa kada maysa kada gitoy ket kasapulan nga bayadan sakbay pay nga makagteng iti mismo nga pagtagilakwan. Kabayatan na impasigurado ti biyang ti Presidente nga da makaumanay nga supply ti sibuyas iti pagilya ng Pilipinas ken awan ti basehan tapno umato ti presyo nga kas idi napalabas nga Pebrero. Tinapasamak ko na naipit di supply kadiri cold storage facilities nga deto'y tinangitunda iti panagngato na iti panakaingato ti presyo kadagiti pagtagilakwan. Isut ka po na nga sigon iti Presidente rumbeng nga aksyonan maaramid ti addang tapnon ti kasta mapasamak ti mas natibtib care nga supply ken presyo digiti produkto pang agrikultura. So ayon so ti ni Presidente Marcos patyen na po nga DJ napasamak idi first part dito nga tawen nga panagkurang ti sibuyas ket artificial shortage adda hoarding adda panagilimeng iti produkto adun ti kasta napaspasamak kada ti apo datay ti magungundawayan dati ti maysa kaditi problema gaputa ni Mannalon, direkta nga ilako na kadigiti adda pagibudigaan na, digiti negosyante. Into no kinayat ni negosyante nga saan na nga ilako, ketkepan na ijay budega na gagiyim kamsat. Bagas ti may sa kadigiti kang runaan nga mapakapaspasamakan ti kasta gagiyim keng kamsat. Bikkelenda ijay paragiparwarda kaslaken ni OPEC ni Organization of Petroleum and Exporting Countries napipiakin ko na legal di aramiden na. Ibawas na apo DJ production na, daily production ko ibawas na tapno bumaba ti supply iti merkado ngumato apo ti presyo, the law of supply and demand ika nga mga kaibigan yan po so di jemet hoarding artificial shortage ni baknang nagangkat naggatang ka di ba ganyan yun na mapaspasamak ngano tiyempo ni baga iirek iso ti kaadwan ginggana nga di may bus tiyempo ni mais tintunukan iparwar di kitay adda bodega na gagiyem kamsat or adda puunan na papagayam isu nga deti apo ti maysa kadagiti rason nga adda mapaspasamak nga artificial shortage so adda di kitay aramiden ti local government units LGUs nga isuda ti manggatang in Ilocos Norte na aramid detan apo produkto abawang even Ilocos Sur babaeng kini dati nga gobernador Luis Chavit Singson ginatang na amin na produkto da tapnon ti kastakit ti gobyerno apo ti mangiparwar kay naglako kadite ko awan ti kuskus balungos gigiyem kay kamsat saan nga kasla diti mapaspasamak ken ni buyer ken ni Mannalon adda bawang mo adda irik mo adda mais mo adda manot paglakom kuna ni aggatang ket da kayo aser no manot presyo yo hanggang sikat mang presyo gigihim king kaabsat ka DJ abayot di local government units sa bukbukod da po nga agricultural statistics makwentada
manut puunan ni Mannalon, iti kada kilo ti irek, amuna nga ibaga, ada computation da data, gagayin kamsat. So amuda, no manut presyo nga kumita ni Mannalon, when no saan. So nga no, gobyerno ti katransak di tayo traders, mas maproteheran ni Mannalon. Gaputa gatangan ni gobyerno kadakwada, di produkto na, base apo ka di nagbalin nga, production cost da, gagihim ken kaamsan. Okay, dito nagbalin niya rakurak ni Presidente Bongbong Marcos nga hoarding when artificial shortage na pasama kisungang imato ti kastoni imabot ti 750 per kilo ti sibuyas idi panawin na po ti umunang quarter ti tawen 2023. Patsin di may sa naglaklako ti sibuyas ti nagbalin na rakurak ni Presidente Ferdinand Marcos nga hoarding ti nagbalin na rason no apay nga imato na ti presyo ti sibuyas iti muna nga paset ti 2023. Segon iti aglaklako di Pasig Mega Market, taktikalaeng di negosyante, ti mangi dulin kadiri supply, di produkto pang agrikultura. No bumasiten ti supply, ket ngumato ti demand, dayto yan ti panangi parwarda kadiri nakadulin nga produkto pang agrikultura, tapnon ngumato iti presyo dakdakkel ti paglakwanda. Nabayagen nga maaramid ti kastoy nga parang manipula iti presyo di produkto aging gana ita ket siya napaay paylaeng ti gobyerno nga mangsungbat iti detoy ipalagip nga binabalaw da ni Marcos iti hoarding gapu iti nangato ano nababalaw ni Marcos gapu iti hoarding ket ngimato ti presyo di iti sibuyas sipud 2023 ngay mabot pa iti 600 pesos. Imunan nga inrakurak ni Presidente Bongbong Marcos nga awan ti rason tapno umato pa iti presyo at tinasao nga produkto aglalo iti sibuyas. Pasigurado when rantapay digito iti panangusarda kada iti sindikato when digiti sindikato inusar di sindikato di cold storage ken sabsabali nga producers itagdama stable ti presyo ti sibuyas manipud sa gasot 30 pesos ay iti kada kilo ken sa gasot 20 pesos met iti puraw nga sibuyas. Daytoyen tinurure di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipud kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City.
Okay, tuloy. Tindi pa nagpinadama. Kada din pa ng amin na po ti Department of Justice nga medyo narigat nga tiliwen ni dating Bucor Chief Gerald Bantag ken ti Deputy dito nga ni Ricardo Zulueta. Gawi di kado-kano ti connection da apo iti biyang ti Philippine National Police. So nga nga ako nakmanen, police manen. Gagiyem kamsat. Nembag samet at the police nga pagi lang detan nyo. Gagiyem kayong kamsat. Ngayon itagdama, aramidan ka no amin ti kabalinan ti Philippine National Police pare di pa nakatiliwa ti dating Bureau of Corrections sa Chief Gerald Bantag ken ti Deputy Officer deto nga ni Ricardo Zulueta dati kinunan ni da Bantag ken ni Zulueta ti may bilbilang nya kang runa na suspect di pa nakapapatay ti broadcaster nga ni Percy Lapid nga may bagbaga ket ti middleman nga ni John Villamor. Sigon ti PNP Public Information Officer Chief Police Brigadier General Red Maranan, manibo da po iti maiparwar. Manibo di parwarin ti korte ti warrant of arrest kontra kadili dua. Awan met ti nagbalin nga sardeng ti tracker teams ti Criminal Investigation and Detection Group para iti panang birok iti detoy. So parang sungbat da po iti biyang di ti Department of Justice nga narigat dati liwen gapud adu ti kontak da nga pulis. Agtultuloy met ti panaki ko-koordinar ti PNP iti sabali pa nga ahensya ti gobyerno kang ranan ti National Bureau of Investigation. Kabayatan na inlaluag pa ni Maranan nga saan nga saan nga nagbalin nga miyembro ti PNP ni Bantag. Detoy ket saan nga mayalubog iti rumrumwar nga report. Kunana ni Bantag ket opisyal ti Bureau of Jail Management and Penology sakbay nga naapointaran kas Bucor Chief. Inagbalin nga rakurak inaramid ni adati nga rakurak inaramid ni Maranan kalpasan nga dali ti rimwar nga anggulo nga dali ti protector ni Bantag manipud ti PNP isong aging gana ita ket saan paylaeng nga matiliw detoy. So di tinibensa apo ti biyang ti Philippine National Police. Alakit no haman nga kaming ti PNP, apay nga rod nga adut rumrumar nga drug personalities, dakkel ti akim na ti illegal drugs, nga digitoy ket proteheran, rumrumar nga proteheran, digitoy nangangato nga opisyal ti Philippine National Police. So parang nagutigo dapo ti PNP nga nangiparwar ti kasjay nga rakurak, gapo iti nagbalin nga rakurak, nga adda digitay mang proteher ken ni Bantag, manibo na po iti linya ti Philippine National Police. Kabayatan na, agyaman tayo po ni Dr. Alan Telan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kalikawom nyo ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Telan. Maraming salamat Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo si Pupudno, ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging ka nga malpas, ti kayo ti apatak dire na pasdek. Ti TMT Construction Company, kukuha kini matmatunan ni Honorable Telvin Tapawan, coming ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao, manipod di Barcelona, Spain. Thank you very much, Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adanda po ka dito nalalaing nga aircon technician, staff na urnusen ti aircon tilugan nyo. Ti Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center, kukuha kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Mr. Danny Agustin and Mrs. Sofia Agustin, manibo di Toronto, Canada. Okay, kabayatan na, iti pahilang biyang ti Philippine National Police, gagiyem keng kamsat, ada yung parward na nga damag. Inlantad, ti biyang ti Philippine National Police Civil Security Group, iti dito yung aldaw, di kalman, aldaw ti Martes, nga da na sursurok ngem 8,000 nga paltog, di elected officials, tinagpason ti lisensyana kakailan. Ayun so digiti elected officials ti addaan ti paso nga lisensya gagiyem kamsat. Sigon ken ni CSG Director Police Brigadier General Benjamin Silo Jr. 30,068 ti pakabuklan ti rehistrado nga paltog itinagan digiti nabutusan nga opisyal.
8,313. When no kay batugan ti 27%, tigitoy ket nagpason iti lisensya na. Kinunapay ni Silo nga iti biyang ti safe estimate dandan ni kagudwa digiti nag-expired digiti expired license ket digiti opisyal iti barangay level. Ayun na. So barangay level digiti adda ti paso nga lisensya na. Inpeting na nga rumbeng nga may serbin ti kapipintasan nga pagibasaran kaning opisyal ti gobyerno aglalo iti panagikot iti paltog. Kabayatan na in report pa iti CSG nga da 19,000 iti pakabuklan nga 539,000 nga armasa ti kukwa met digiti pulisya ken militar ti unrenewed ti lisensya na gagihim kay kamsat pulis ken militar. Según ken ni Silo nakikoordinaren ti Philippine National Police ti sa nagduduma nga mangidadaulo kadito nga concerned institutions tapno may ipaayda iti listaan dagitay delinkwente nga addaan ti paltog. Manipod Enero 1, nagpatinggay ti Mayo 26, nakakumpiskar ti Philippine National Police ti 11,417 loose firearms. Manipod iti 3,500 ket siyam nga tattao nga naarestuda nga daan iti illegal nga panagikot kadagiti nasao nga armas. Ayun na. So adugayam digiti adda ti gobyerno, barangay officials, PNP, militar, isuda po digiti makitkita nga ayan digiti paso ti lisensya na nga paltog. Saan daw makalisi kasi at the record daw ti PNP kaditi licensed firearms. Okay, awan na po tinabati pa nga oras tayo dito yung aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dede po ni bagay mo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinay nga malem ti Miyerkules, agyamang kamting ay panagdingig, ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alubar, identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, adtoy ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan, luang talping ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadi je pagpupunipunan dagitay itlog ti iges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom deta taraken at takpimet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no kaday je apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanang nasalsud mo dito Robert Yes, dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramit kay ti temporaryo ang paglinungan da. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can
It can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundunar tay ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Edi may kado nga gundaway papagaya, midanon mi tinabara nga kablaw mi kana kayo, tinagasat nga malem ti Miyerkules tay amin na sangapada. Hunyo 21, 2023. May danon manin kana kayo ti programa Tinapalabas, babayan ni ENR Online. Dahil di bagay ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para itintay pa nang ituloy, iti maikapaten nga gundaway, ti surat nga nakaipalaunan. Tinapalabas iti biyag, panang ituloy panang ibasa iti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag. Kenayat ni pagayam tayo, Noel. Kasamanan na papagayam, ngayntay ituloy nga ibasa ti surat ni pagayam tayo Noel, agyaman tayo kadi sumaganan. Pagyamanan tayo da Mr. Guillermo Agustin ken ni Mrs. Larina Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Thank you very much pa ken ni Ma'am Elis Tamayo, Castamaten, bueno iti Barangay 16 Bacareglos Norte, ken ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Spain. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo ti Wayanay, Hawaii. Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo ti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin nalalaing nga aircon technician tapno urnusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose.
Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo iti Baguio, kalikagom nyo ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod maplano aging gana nga malpas ti pasdek nga kahit yung matektiren, si Pupudno agserbi TMT Construction Company, babaen ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Ado nga rin papagayam, ngayon tayo ituloy nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kanayat, ni pagayam tayo, Noel. Awan numasping ti kinaragsak ko manong Robert. Idi mapakawan, dagiti naganak ni Ana. Ti babae nga, ay ayatek unay, gapo iti panagsikugna, nga siyak ti ama ti sikugna, manong Robert. Naragsakan at gapo ta nagkaripay ti ina ni Ana nga mangipatulod iti kwarta tapnon ti kasta, adda ti gastuen ni Ana para iti panagpa-check up na iti doktor. Dito'y kabsat nga napanunot ko nga ni Ana ket kasla akla na nga ba kiti sweepstake. Gaputa, napintas lang aruden,
At dapay balasyo tao di tinaganak ken kwanaken. Suportaran da. Tipan nakaasawa ko no live-in partner ko, Manong Robert. Nang rugi nga rod ti panagayos ti buenas. Wenno pan nakaipatulod ti dulyar nga maiturong iti asawa nga ni Ana kabsat ko sipud na pakawandan detoy iti naramidan ko. Kapoy di kadda ti awaten ni Ana kapsat sa ano na yun na maubligar ni mama nga aggatang ka di agserbi ti uneg ti balay. Ni Ana ti aggatang iti bagas. Masida, nadaduma pati ti electric bill. Nagbiag kami nga kasla nanamay. Na wenno kasla nanamay unay, Manong Robert. Banag nga kasla saan nga welcome wenno saan na maawat ni mama. Manong ko. Agingga nga iti maysa nga aldaw, agupat siguro abulan ni din ti sikog ni Ana. Kaputa, da kayo metten ti magparparwar ti agserbi dito'y balay. Nawel, Ana, anak ko, patuluyo ken tinagbalin nga. Desisyon ko, suminak ka na kayo tapno masintiryo no kasano ti agbiag. Mangalak iti kaserak. Total, deto'y balay ket pundarmi ka na di pinusay nga ama ni Noel. Agpaikin ko na. Mga laklayin iti kasera iti sentro tapno. As asilig ti trabaho, nakas para lako iti lupot. Ma, apemetin nga kasta tinagbalin nga desisyon nyo. Saludsud ko, di ba naibaga kinin? Naibaga kinin anak ko nga, suminak ka na kayo. So nga, patuloy ko. Simong bat ni Ana, ket kastoy ti balikas na. Ma, saanan niya nasken niya pumanaw kayo. Da kami ti umakari di balay, ngamin ket. Adabilin da tatangkin ni Nanang, nga agawin na ti balay. Ken, kadwain na kon ani Noel kas asawa kon. Ngamin ti ikit ko, adamit ti pamilya na. Laing idi adda kanyak, no di sunang mangbambantay kanyak, no Biyernes, Sabado, aging gana ti Bilinggo, o may ti asawa na, ket ti duwa nga anak na. Agyan day ti balay mi, ket agtitipon kami. Banag nga karagdag sa kami. Ngem nagbalinmet nga padagsen iti kulitek kong asawa na DJ, kaputa, at damit di taraken, no, trabahuin na iti balay da. Iso nga, adan ni Noel nga kanto DJ balay, mabalin nga, makaawid-awid din ni auntie. So nga, saan nga nasken nga da kayo ti pumanaw, ma? Da kaming ken ni Noel ti mapanagyan ni J. Balay. Sapay kumata, saan nga agbalin nga, tubeng itinapintas nga relasyon tayo ti aramiden mi. Pagustwak laing di tinaganak kanyak ngamin ket. Maragsakanak gapo iti pan nakapakawan damit laing kanyak itinaramidan mi ken ni Noel. Mawatan da ko mama. Pakaasi ti asawa. Arig na makalwa idi ni mama. Ngem, awan ti mabalinan na. Da kayo latan, iso ti kunayo. Agmemay sa akli ti balay. Awan ti mabalin ko. Iso ti kunayo, mapapang kayo agyan iti pagtengan nyo anak. Palubusan kayo anak ko. Sapay kumatagbalin kayo nga naragsak. Sungbat ni mama. Kasla nasagip ti kaunggak, itiday di agundaway. Ngamin amok nga demempen nga sakit tinakem ni mama. Gapo pay laeng, iti saan ko nga pan nakaituloy ti pagkanagadal ko. Ngamin nagsikog ti kayanet ko nga ni Ana, Manong Robert. Nagnaed kami nga rod ken ni Ana iti balayda, kapsat ko. Kaya rigak ti kasla naglupos nga uleg. Ngamin, moderno, dakkel abunggalo ti balayda. Balay digiti balikbayan, kapsat ko. Dito'y met nga saan unayen nga nakipagnaed ti ikit na kada kami.
Ngem kinid daw ni Ana nga no kasapulan mi ket tawagan mi kuma. Gapo nga rod iti sitwasyon na wenno panagdaragsit na. Nagtulag da nga rod niya iti mamitlo iti makalawas ket umay. Umay iti Lunes, Miyerkules ken Biyernes. Iti Sabado ken Domingo, iso kanumet ti panagtitipon da sa nga pamilya. Manong ko. E manamong ni Ana, nagbiagak nga rod niya kaslamet ten baknang. Gaputa, ti Lunes, Miyerkules ken Biyernes nga kaadda ti ikit ni Ana, aglaba ken agdalus iti balay. Awan nga rod ti sabaling nga obrami ken ni Ana no diti agluto, mangdalus iti panganan. Day talaeng Manong Robert. Ken sumangpetmet di kita agserbi manipod ka diti naganak ken kuana nga DJ balasyo taaw kapsat ko. Dituyen nya kasla immastaak meten nga nagtaod iti nabaknang a pamilya. Ita may isang aldaw nga napang kami ti sentro tapno alaen mi ti pawit a kwarta dagiti naganak. Ken ni Ana, edi maalam mi daytoy kastoy ti nagbalin na suhestyon ko ken ni Ana. Bakit? Mabalin siguro nga dumagas tamet iti masidsidawin no mabalin na mapulutan. Namingket plano nga awisen digiti gagayem ta. Nabayagin niya sante nga nagkikita. Oray basit lang nga panagsasango, panaggiinom. Kasli di dati nga aramiden tayo. Kinunak. Ano iso ti kayat mo di ana nga rod. Mangalat nga rod iti mabalin niyo pulutanen. Anya ka diti kayat mo. Kasla kayat ko man niya ibulon iti serbesa ti natuno nga ikan o reno yelo pinlaeng. Talagayang mangdagastan aka di kiti aglako dita. Hanta nga gumatangin iti karne. Saanin niya napintas ti karne ita, gabuta umaldawen. Tinatan ikan. O sige. Ngem, Noela, masapul nga idulin mo amin nga paginuman. Kenan niya man napakalasinan nga sasango tayo kadigiti barkada. Amangan tano umay ni antiket. Maibaga na kadatatang kininanang nga di Hawaii. Dakes ti agbalin niya. Kumentuda no kas pagarigan. Ang mga tibaga na nga pag-aramidan tamet na when aramidan tamet na pag ginuman ti balay ni. Te talagayam. Awan ti problema. Alis to lang nga ilimeng di kita. Inawa maanga sigod when no gumatang tanay ti disposable paper plates. Teson ti mausan. Tayo to no makapanaw da. Uuran tan. Sigurado nga narariray pa when no nasigit kaputa manti-manteka. Sige. Gumatang ka nga ruden. Ken kapag dumiten gumata nga iti beer, ta beermet tin inumin nyo. Then, irep munton. Ngemte ko na sigudem nga ipulang ti case. Amangan ta makita ni Auntie Noel. Naaramid nga ro ti panaggiinom ket gitoy nga medyo nagpalastugak kadagiti gagayem mi ken ni Ana. Edi maibus mi ti may sa akahon kabsat ko gapot eggem ko ti kwarta nga inawat mi. Masutak manen ket nagpaalak manen iti sabali pa ya may sa case abir. Ken pinairwar ko ken ni Ana ti adupay nga ikan kilawen ken tinuno tapno pulutan. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos.
Adanda pa ay cosmetic products, ore jewelries, ken bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinim na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Nagtultuloy ti medyo panangyangat ko iti bagik. Wenno panangikonsiderar ko na may saak met tinabak nang Manong Robert. Naulit-ulit ti panaggiinom, nanayunan pa'y ti bisyo gaputa saan laeng na panaginom. Adda pa yan digiti gundaway nga mapan kami ti kasino. Adda pa ket din digiti gundaway nga kadigiti bar ti papanan me. Kadwak digiti papagayam ko Manong Robert. Aging nga iti may sang aldaw, kinastigarnak ti asawak nga ni Ana. Noel, kanayon sa ametin ti panagruar mo. Di mo sa ametin malagip nga, masapul ta ti kwarta para iti agserdi ka na ta. Laglagipem nga, awan ti panamataudan ta malaksit iti ipapaay di iti naganak kanya. Ngem makita ket umad-anod sa ametin ti bisyom. Ay, gagangay laeng nga, ano ti problema ket saan met nga kurang ti pawit da. Agpaiso nga dati magastuta, mano magastok para iti panakigayem ko ang lablabunado nga agserbi ka data. Nukas pagarigan nga ro dada mapasamak iti amak ken ti inak. Hanya ti namnamaim nga mapasamak ka data. Urayak lakas la na babainan wenno naparosisi iti day di nga balikas ni Ana Manong Robert. Sa anak latan nga simbungbat. Agingga nga, inbaga na ti kastoy. No saan ka nga agbalbaliw amang antayso ti pakaisagmakam. Kaasi pa'y ti mapanawam. Wenno, kaasi kan tupay. Anya ti kayat mo sawen. Bagbaga ang kakin palpalagi pang kalaeng. Ti kanayan mo mapanagruar amang antayso ti pakaisarsarakan. Ket kaasi pa'y ti mapanawam.
No agbaling ka nga biktima kasla ko mati desgrasya ket mapilay wenno anya ti mapasamak ken ka. Saan ka nga kakaasi? Saan mo nga malagip wenno saan mo kadi nga may kanti kay papanan ti kasta nga balikas para ken ka. Sa anak manen nga naguni gaputa amok nga da punto ti asawa iriday di agundaway Manong Robert. Naglabas ti aldaw, manong ko. Wen kabsa, nadanon ti panagpasngay ti asawa. Naitaray ti ospital, ket nagyaman na kiti Diyos. Gaputa, normal ti panangipasngay na iti maysa nga maladaga a lalaki. Lalaki ti umuna nga bunga ti ayanayat mi wenno anak mi, keni Ana. Tinanaganan mi nga rod ti maladaga iti nagan nga Alvin, Manong Robert. Sipud pimanaw kami ti balay mi, dedi ti kaunaan. Panagkikita mi kada mama, gapotay may metsim marungkar. Iti, panagpasngay ni Ana. Agyaman akmate may kayo. Uwen na ta, saan naksamit din nga malagip na sa rungkaran anak mo. Engkar karigata kong timay. Awamit yamin ti day off ko tano. Adat ti ag day off ka digiti. Kakadwak. Siyak may ranakmet niya akong trabaho na sumreka. Isupay ti masapura. Sabi uning agda. Agagagit na. Amuyo. Narigat met kinagagit unay. Bagbagak met kin ni Alvin nga sa rungkaran na kayo. Ta tsak met unay makagunay-gunay. Kabutag na nagsena. Iyan adadanamet ti mapangkarig di barkada na. No damagit ni may kana kayo. Ibaganamit nga saan gabuta. Nagri kanumit barkada na ti kinadwana. Alabay amon anak ko. Kasta siguro dito anak ko. Malipatan nanti inana. Nayawin iti balay ti anak mi ken ni Ana kastamit ten ni Ana. Normal Manong Robert. Ket ditoy nga kinasaritak ti ikit na nga dati akad kadwa ni Ana nga agtalined pay laeng iti balay. Tapnon ti kasta kita damang kita ken kuana nga min ket saan ko nga ammo digiti araramidek. Saan ko met mabalin nga ayaban ni mama gaputa. Nariknak ti sakit tinakem na iti ibibisita na iti ospital. Ken mabalin na di na kayat ti aglangan iti trabaho Manong Robert. Pagpian na immanamong ti ikit ni Ana. Awan met tinagbalin nga problema mi ti panagpasngay ti asawak gaputa. Manipod may gatang ti daya aging gana iti panigbayad mi ti ospital nga naganakan ni Ana. Dagiti amin naganak ken kuana nga DJ Hawaii tinangipatulo di busbusen mi a kwarta Manong Robert. Bayat ti panagdalagan ni Ana Manong ko, rumrumwarak latta nga magpakada kiti asawak. Nga kasi tinaminsan, Ana, ada tulag mi kadagiti gagayim ta. Saan kamit nga mabalin nga umay kabuta kapaspas ngay mo. So nga, mapana ka, oret damit ni anting nga kadwam. O sige, mapang ka. Total, damit kadwak. Amok nga no di ka pagustuhan, agpasugnod ka. So nga, mapang ka, no iso tiragsak mo. Anya kamit ten. Nagmadimit ten ti pamakada nga balikas mo kanyak. Anya ko mga rod ti ibagak. Saan sumurotak? Ituot ko ni baby, ituot ko ni Alvin, kunak ko ma. Mapana ka. Wen kunak met, mapan ka. Ngem, laglagi pem. Adda ti pagsasao nga, digiti kanulalaki, ket agsapul ti sa bali, no agdalagan ti asawa da. Tilaad damit nga ibagbagam. Andi pa nagkunang kanyak. Tiltilaad da. Kinunakmet nga naging pupungto. O sige, takdiram ti saritam.
Takdiram ti saritam tapnon ti kasta may baga nga pudno ka alalaki, Noel. Galyera tinapanan mi, Manong Robert. Rabiin ni di malpas ti derby. Ngem, dito'y nga nagdiretso kami pailayang di paggiinuman, gaputad damit basit gasat mi, kapsat ko. Ditan kapsat nga, nagala kami kadagiti ka-table mi. Dito'y nga, nalagip ko ti balikas ni Ana, nga ti kanu lalaki no, agdalagan ni bakit na, mangala, iti pagdalaganan when no substitute ti asawa na. Kabsat ko gapu siguro ta nabayagen nga saan nga imingar when no nausar ni Pedro ditan nga napasamak ti panang talikod when no panang lukok iti asawak nga ni Ana pagayam mo. Nagtultuloy ti panaglabas ti aldaw, agtawen ni din ni Alvin iti 5, Manong Robert. Masumsumreken iti pagadalan, wenno ti makunkuna nga nursery. Ni Ana ti mapan mangitultulnog ken mangbambantay ken ko Ana. Nagdalinedmet ti kinanamay ko mangan maturog kabsat. Nga jak peket din malagip nga sarungkaran ti inak. Kadagiti gapu iti ragsak nga marikriknak gapu iti nanamaya pa nagbibiyag. Dito'y meten nga narugyan ti pan nakaukag ti papeles ni Ana tapno mapan ije balasyo taaw wenno iti ayan dagiti naganak ken kuana Manong Robert. May isa nga rabii, nakaturog din ti anak ni nga ni Alvin. Edi, malagip mi ti papeles na ngagturong iti balasyo taaw. Kasunod nga tano, makapangka ni Jebel lasyo taaw. Dadudwa kam doon na ni Alvin. Kapilitan ngamin ko nadatatang kin ni Nanang. Ngano itubot ko ni Alvin, mabali na jakmet lang makatrabaho. Anya nga ruti, maited kong accept ka na kayo. So nga, ibatik ni Alvin ay wanam, dua kayo. Tapnon, makatrabaho akano sa tiyan. Ure basit-basit laeng at dati maited ko kada kayo. Aglaloken kang ado ti bisyo na. Nasayaat, ngim, pang-aasima. Likli ka mo ti ado nga bisyo no, makapanak. Ibukbuk mo ti amin ken ni Alvin. Barbaring sandet lang agbayag ken. Maala kayo no makapag-citizen na. Deta ti plano di kiti kakabsat ko. So nga, siguro, talo aging gana iti upat nga tawen sakto ang bakasyon. Nukas pagarigan. Ang pauna panang panunod ko pa ila tatalo aging gana iti upat tatawin. Kasla mataya ko na ana. Sus Maria Josep, agtal na ka man Noel. Umano di ka amam mo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Isu ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Nagtuloy ti panaglabas ti Aldao, Manong Robert. Adda idin ni Alvin iti grade 2 iti elementarya, edita maipinalen ti ipapan ni Ana, EJ Hawaii, kabsat ko. Dito'y nga dya kamu idin o kasano nga ipalawag mi ti ipapanaw ti ina, iti anak mi nga ni Alvin. Ngembayat ti panagisarsarita mi na awat na metlaeng. Pagkunaan nga medyo modernon di kiti ubing. Adamit di kiti classmate ko nga kastama. Aday di Hong Kong, aday di Singapore, aday di Hawaii. Ken adapay ti taga Espanya nga ina ti classmate ko. So nga mawatak ken amok detan. Kinunanay ti na minsan. Agsingsingpet ka agkadwa kayo ken ni papang mo. Ta mapanak ti jayan dalulo ken ni lulam ta agsapulak tapno adda ti pagbasam ken ada iti pagbiagyo ken ni papang mo. Wen ama, apikit din niya saan. Sungbat ni Alvin. Dito'y nga adda panagari ti liday kanyak. Gapo ta may pusinga kiti patpatgek nga asawa. Ngem kasla daragsak kumet Manong Robert gapo ta. Mabalin nga maaramid kun tumanen. Diri kas ka diti nalimed nga aramidek. Kas kumay di papan may tibar. Ken sab sa balipay. O Alvin, saan na yun na mabayag? Agpa Manila akton. Saan kami kadingo mayan di Manila? Saanen? Dito'y kay laingen ket saan ko nga kayat ti aeroplano nga mapan di Manila. Kayat ko ti agbas. Agbasak tapnon ti kasta, mas maka-ekonomiya akket. Ada may batik kada kayo. Amangan tadyak sigo na makaster kiti trabaho. Kababayin met no, tatang nanang, ikandak man tapawitak da Alvin ken ni Noel ko nakngarod. Sa bagay. Ken kasla jak makabalinan kakitain kayo nga panawan no dati yung to ni ti airport. Saan nga bali ti biyang ti terminal ti lugan ta. Mas nalaklakak siguro nga maawat. Mangrugin nga agluat ti asawak Manong Robert. Inarakop ko detoy ken marakop met ti anak mi nga ni Alvin. Ket ditoy aramidek ti amin tapno matarawid-widak ti anak ta. Ikarikteng ka deta. Agan annad ka. Ti bagim, annada. Narigat ti agsakit iti sa bali a lugar. Sige, ikarim Ken likli ka mon ti aduunay nga papapanam. Saan niya baling ita nga daak ta? Ada ka mang kita ken ni Alvin. Ikarim ko Saan mo nga baybay anti anak ta nga ni Alvin gaputa iso ti tanda ti ayan ayat ta.
Isu ti pagkakitaan ti panagpimpin na tegta. Noel. Napatuloy nga ron ti turungen ni Ana iti isla ti Hawaii, Manong Robert. Dito'y nga mariknak iditi panakaulila. Ngem pilpilitek nga iwaksi babaen iti panangawis ko kadagiti gagayim ko. Aggiinom kami. Ngano daduma ket malibtawak pa yen nga mapan sukunen ti anak ko manipod iti eskwela, Manong Robert. Pagpian nata adda digiti mangisursuro ken kuana. Palugan danok pa iti tricycle. Kinay kayat kumeten nga saanin nga umumay ti ikit ni anay ti balay nga pagiyanan mi. Ngamin ket sigurado lakit ding agipulong no makita na ti kanayon mi nga panaggiinom. Kadagiti kabarkadak manong ko. Nagtulit ti aldaw nga dinapupuhutan ag makatawenen ni Ana jay Hawaii. Iti na minsan na panagsarita mi ken ni Ana iti telepono. Bakit? Pangaasim man ta. Gumatak man la iti motorsiklo Mabannugak met nga. Agta-tricycle latan niya. Mapamangsundukin ni Alvin ken mangitulnog. Oray no installment laeng tapno saan kaunay nga marigatan. Basta ipawit mo lakit diti pagtinag ko abinulan. No gumatang kamit laeng, pa-sidecar mon atap no, mas safety kayo iti ubing. Ore maududin ti sidecar, bakit? Basta adda ti motor ta, mabalimet ti solo motor. Dududua kami met lang ang kalubon. Isopay nga, pangdagsin iti may gatang. Sige. Sagmamano aya. Depende ano klase ti motor. Ore di kalakaan latan. Siguro, umanay met din ti 50,000. $1,000. When no, times 50 di $1,000. Kinunak nga agin liliday idi pan nakisarita. O sige, mangipawitak to into no bigat. Sakbay nga rumwara kiti wenno ninto no makarwara kiti pagtrabaho no sinulukat to pa iti pagpawitan. Mangipawitak tulatan ti $1,500. Makaamukan no anya nga klase ti motor ti gatangen. Ngem siguradwem nga agserbi deta nga motorsiklo iti anak ta. Aramatem deta nga pangitulnog ken pangsukon ken kuan iti pagadalan. Sangket nga aramatem nga pangbabaem. Si kamet deta man ti bagamon. Ada ko man damag mo. Agalwad ka Noel No kas pagarikan at damadamag ko ditakan no kunak ditakan Noel. Kasangwanan nga ituloy tayong ibasa dito surat ni Noel, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo do Mr. Guillermo Agustin kan ni Mrs. Larina Agustin, manipo dito Toronto, Canada. Thank you very much Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galicinao, manipo dito Barcelona, Spain. Thank you very much kada Mr. Danny Agustin kan ni Mrs. Sofia Agustin, manipo dito Toronto, Canada. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, diti Siyudad Tiluwag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin ang kakalaing nga aircon technician, tapno ornusen dat aircon tilugan nyo. Kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan, iti Lauden, ti Cabeza Elementary School, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo asipupudno, itinaing kalintigan na presyo. TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging gana iti malpas, ti patakderin nyo apasdek. Kukwa kinamat matunan niya, Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Leris General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik-nain nyo ti Baguio, kayat yu ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor o mapagtalkan, Dr. Alan Taylan.
Dahito yan tinurure di agisem kari di daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Gaputad dati kawadwadan ti kwarta nga impawit ni Ana nga may gatang iti motor, Manong Robert. Maysa nga sports motorcycle ti ginatang ko. Dede natayag, wenno pang mountain trail. Gaputa iso ti arapaap ko kabsat. No pay medyo adda kurang na in karkarigatak latan nga in yalaan iti allowance mi ken ni Alvin. Nakaumanay metlaeng. Dandani sa nga gasot aribo a pisos ti bayad tinasaong nga motorsiklo nga ginatang ko Manong Robert. Dita manen nga kasla nagpayakak tunggal usarek ti motorsiklo iti ragsak. Wen mano, dandani pa iket din saan ko nga talyawen di giti amam mo no kasta nga usar ko ti motorsiklo a ginatang ti asawak nga daytoy ket nairanta nga pangitulod ken pangsukon ko iti anak ko manipod iti pagadalan. Naglabas pa iti aldaw, grade 3 idin ni Alvin, agtawin iti siyam, Manong Robert. Iri may isang aldaw, malagip ko unay aldaw iti ti biyernes, kabsat ko. Namnamaek nga awan iti tulod ko amasapa iti kabigatan na. Iso nga, kinatulag ko di iti kabarkada nga, iri malpas pangaldaw ket, rogyan min ti uminom, ta karkulwek ti inumek, ket sa anak to pa mabartek, ket masukon ko ti anak ko nga ni Alvin, Manong ko. Dito'y kabsat nga, nagpaparti ak iti kalding, ken nagpaala ak iti adu nga serbesa, iti di agundaway. En sa ganak nga talaga di iti gagayim ko, ken dito'y manen nga kalikagum ko ti agpalastog, wenno agpabigbig nga may sa nabaknang, Manong Robert. Edi may tulod ko ni Alvin, edi klase na iti malem. Agsangpit-meten di iti gagayem ko. Aday din di iti mang parparti iti kalding nga pinapartik. Ket gaputa nasapada nga naiiwat ti fresh ko, Manong Robert. Di min nagawidan, ti kasla lumlumduok nga karabukog mi. Renogyan min tinaginom, Manong ko. Gaputa nakaadu kami kabsat ditoyen nga kasla saguyip-yipenak iti dedi nga dugundaway ket nayilad ko iti tugaw nga ayan ko ngem binilin ko digiti kakadwak nga uminom kay lata ituro ko labit adu pa iti nagatang ko nga arak wenno serbesa. Agpaala kay lata dito unik, iti refrigerator. Iturog ko man. Kapag isunto, DJ Schwam nga,
pagmurmurayan tayo, no? Kas pagarigan ta, marik na yun. Damot, alis to akmet na nabartek. Data tinaudi nga matandaanak ngayon bilin ko kadagiti kainumak. Ket inuten, ang nakaturugak, Manong Roberta. Bayat ti pan naturog ko, nakigtutak kabsat, idiriingan naktimay sa kadigiti pagayam ko. Noel, agring ka Noel. Kinunana nga binigla na nga pinikpik ti abagak ken talaga nga ginunggong nak iti nakayilada katugaw. Api nga riingan nak. Makaturugak pelang ket Noel adda makasapon ken ka. Asino? Dagitan pulis. Apay sir. Anya ti masapul yung kanyak. Awamit yung mukabasol ko Kahit milang may pakamuking ka nga ti anak mo nga ni Alvin kahit aday ti ospital. Ngamin iti panagawid na agballa-ballaso iti kalsada kahit nadungpar ti dump truck nga nakakarga iti darat. Kasla akla na usawan ken nasibugan ti nakalamlami isa danom Manong Robert. Wen kabsat idilay nga malagip ko nga jak gayamen nalagip pay nga napansinukon ti anak ko iti mismo nga eskwela nga pagadalan na. Kaslak-lag luluken wenno. Jakab mo idin ti aramidek. Dita nga sinakayak ti motor nga jak pay ket din dinamag no sa dinno nga ospital ti ayan ti anak ko, Manong Robert. Ngem pampanunutek idin ti asawak no anya ti agbalin nga reaksyon iti napasamak. Diyos ko, kasyam ti anak ko. Pang-asim apo, saan mo ko mga ipalubos na? At dati sa bali nga napasamak kin ko, ana. E di madanong ko ti kwerpo ti pulisya, di magasak manen ditoy. Ngem uray lang nga inaput ti desk officer ti agum na, e di maangot na nga agat arakak. Sir, pasensya kayon. Sa dinno ti nakaitarayan ti ubing nga. Dinong party truck. Aday ti provincial hospital, so ti kasit gan. No kahit mo, mapangkalatan. Nagpatarayak manin nga napan iti provincial hospital, Manong Robert. Napanak iti emergency room. Awan met sa jet ti anak ko. Nagdamag iti doktor. Doktor, sa dinno ti ayan ti ubing nga nadung pariti truck. Balikas ko. Ngit kinitanak pangato pababa ti doktor. Da kayo ka ti amana. Uwendok, siyak ti amana. Mister, lading hitek. Anya ti kahit mo sa uwin, doktor. Ti anak mo kitaddan ti murge. Natay. Dead on arrival ti ubing nga simmang pet ditoy. Jakon na puutan ti simmaron no apasamak gaputan na talimudaw wenno na awanana kiti puot, Manong Robert. Keti di maddaan ako niti puot na yawid ako niti balaymi. Ngem nakamansayagen ti anak ko nga ni Alvin, Manong Robert. Napanak iti salas nga nakaimansayagan ti lungon wenno bangkay ni Alvin. Adda sadyay ni mama agsangsangin. Daytoyen ti magbagakin ka. Daytoyen ti kankanayon ko idi nga ipalpalagip ken ka. Inuray mo nga kastoy ti kadagsen ti pasamak. Lading hitek, mama. Lading hitek. Nalagip ko nga napan kinita ti cellphone ko, Manong Robert. Saan-san niya taltalupulo at tawag when no miss call ti. Simrek iti cellphone ko nga tawag ni Ana nga asawa. Adaddan ti pa nagproblema kiti day di agundaway, Manong Robert. Kalpasan ti 5 aldaw nga panakaimansayag ni Alvin, simmang pet ni Ana nga awan na pulos ti komunikasyon wenno saan na ko na tinawagan. Ket iti dadating na iti balay nagikikis da itoy.
nagikikis nga nagtaray nga napan itilungon nga ayan ni Alvin, Manong Robert. Adda kidi nga nakatakder ngem kaslaawan puwersa ka mangsabat iti asawak. Gapu siguro taam mo ka basol ko no anya tinapasama kiti anak me, Manong ko. E di malpas ti pa nagsangsangit ni Ana iti sa kaanan wenno abay ti bangkay ni Alvin. May kanya. Kayat ko idi nga arakupen kabsat ko tapno dumawat ak iti panmakawan. Ngem pinagalabat na ti rupak iti nakadagdagsen adwa atong pa, Manong ko. Agkakadagsen na balikas nga panangiladawan na iti kinairresponsablek nga ama. Nga pulos nga jak masungbatan wenno maibagawin no maikan iti sungbat dagiti nga balikas. Manong ko. Awan tinasaya ta saritaan mi ken ni Ana bayat na nakamansayag ti anak ni. Kanayo nakmetlatang umin-inom tapno laeng mailiwliwag ko ti pasamak ken malipatak ti dakkel a basol ko. Agingga nga naitabon ti bangkay ni Alvin, ket ure la nagluslusdoy ti asawa, iti mismo asimbaan pakairamanan ti Campo Santo, Manong Robert. E di malpas ti pan nakaitabon ni Alvin kinasaunak ni Ana nga asawa, Itanuel. Agsubli ako ni Hawaii. Di papanaw ko iti dayto nga balay. Bulon mo kumameten nga pumanaw. Saan kanya kayat? Nga makita wenno jakon kayat na madamag nga agnet ka pa iti dayto nga balay. Di papatay ti anak ta ni Alvin. Nga sikat ti makagapo. Ket arig na pinapatay nakmeten. Isu nga, awanin ti asawam. Awanin ana nga asawam. Agtalaw kan iti deti nga balay ket mapangkan iti kayat mo. Ituloy mo ti bisyom ta barbareng saan to na sumnged wenno sumangpet ti kastoy agasat ken ka. Latingitek ti balin nga desisyon ko. Ngem nasakit unay tinakim ko ken ka. So nga pang-asim, pumanaw kaan. Pinaisagana kung di kiti arwatem ken ni ante. Alaem to idan. Kalpasan na makapanawa ket irwartumet ken ti ikit ko di kiti arwatem. Agtalaw kan iti daytoy a balay, Noel. Awan tinaaramidak manong gaputa, mabainak met nga agnaet. Ken binilin dagayam ti ikit na pakairamanan ti asawa na nga isuda ti agnaet ket bantayan da. Ket nujak kano paylaeng pumanaw ipapulisdak. Isu nga nagawi da kiti balay me ket ditoy kabsat nga nakitipunak ken ni nanang wenno ni mama. Napalaos ti bain ni mama iti pasamak. Nga isu ti rason nga saan na imatendar iti tabon ti apo ko na. Nupay kasano ti pa nagbabawik jakon may subli ti napalabas. Jakon may subli ti anak ko. Jaknetten may subli pa iti nalpasen nga nagmudo a relasyon mi ti asawa, Manong Robert. Banag nga pagbabawyak. Nga uray aging kakarigitoy nga gundaway, dinak sinaan ti lagip ko iti napalabas. Dito yan pagayam ko nga rikpak, deti surat ko, ket agyamanak no na ikari nga naibasa, iti deti nga programa. Ito'y pagayam mo, Noel. Pagayam ko, Noel, agyamanak met iti panagsurat mo, ano panangipaset mo, iti napalabas mo, iti programa tayo, iti napalabas. Nasakit nga panunutin, pagayam ko. Ha? Amom, kayarig mo, iti saan na makarkaraman. Bayat nga, sisiimen na DJ arak, nga kayat na nga inumen, talaga nga, dadakkel titilmon na.
Di na mo nga di kabayag di arak nga panang sisiim na, kumarkaro di arak. Ket di inumen na di arak, ditan, natublak. Gapoy di pigsa ti epekto ti arak iti bagina. Nakaro nga arak pagayam ko. But anyway, thank you very much. Iti panang ipaset mo, iti dito pakasaritahan ti biyag mo. Awan ti umuna ababawing ako natayo, no duiket puro maudi. Sapay kumata, danto pa'y tsansa winugundaway, nga makarikubre ka iti dakes unay nga nagbali na trahedya, iti napalabas mo. Dito yan papagayam, nga pumakada kami para iti programa tayo, ti napalabas. Iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules papagaya magyaman kam tingkay panagbuya ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday. Ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.